Nigo ekaunti ya Kisii ase enchera ya bene eranyorere ribaga ria bene ewiki ere bosio kwarigani chigosori chi'orogongo rwa Nyanza ekerengo keria gie chisekenderi abwo ase ewiki eye abobisa korwa ase chinsemo ao chie chikaunti isano nemo chia orogongo rwa Nyanza banyara gocha iga ime ekaunti ya Kisii na koruta ebitii biria biraariganie ebimanero ebio bi'ensemo ya Nyanza Region gati yabo Egetii gia Kisii School, egetii gia Cardinal Otunga Mosocho, egetii kia Gusii Stadium abwo ase banyare koba bakogokera enchera ebiti ebi bianyarire koba bikoariganigwa goika entunda eria bianyarire koba bigoika, na nyora buna ase ebimanano ebio ensemo eria y'enkoyo mbibe bikogosorigwa ase egetii gia Kisii School ase ensemo y'epuli eyemo na ase ensemo eria ya Cardinal Otunga Mosocho ase ensemo ya epuli ende. Ebireno bionsi bi'ensemo ya volleyball nigo biragosorigwe ase esukuru ya Cardinal Otunga Mosocho. Ebimanano bionsi bia indoor eyio ere egosoria basketball, egosoria table tennis, gati ya ebimanano binde bia indoor na racket games chiranyare koba chikogosorigwa ensemo eria ya Kisii School. Ebimanano bia rugby mbibe chinsemo chiria chia Cardinal gati ya ebimanano ao birobeiri kogosorigwa ase ewiki ere bosio na ogosemeria kwabange nokora buna ebimenano bi'enkoyo mono mono ekerengo keria gie chisemi final ne chifinal Mbinyare koba bikogosorigwa ase egetii kia Gusii Stadium. Chingaki echi echio, ensemo ye chirombe, ensemo ya Pool A, ensemo ya abamura, ntonyare koba togotwara esukuru ya Agoro Sare, Kodero Bara, Kisumu Day, Ong'incha, amo na ensemo eyio ya Pool A. Ensemo ya Pool B, totware esukuru ya Kisii, Sameta Boys, esukuru ya Nyamira, Matutu Secondary, Ambira Secondary, amo na esukuru ya Tonga, nchibe ensemo ya soka ekerengo keri kia Pool B. Ensemo ya abaiseke, ntotware esukuru ya Lwak, Esukuru ya Alala, esukuru ya Migori ED Centre, esukuru ya Nyabisase korwa ase orogongo rwa Kisii, ensemo ya Pool A y'abaiseke, Pool B, totware esukuru ya Mweremani korwa ensemo ya Kisii, esukuru ya Geke korwa ensemo ya Nyamira, totware Nyakach amo na esekenderi ya Hawinga. Ensemo ya Volleyball abamura, ensemo ya Pool A, totware esukuru ya Nyabondo, esukuru ya Gogo, Esukuru ya Eto, Etono, amo na esukuru ya Riokindo Boys ase ensemo eyio ya volleyball ensemo ya Pool A. Ensemo ya Pool B ntotware esukuru ya Nyabisia abwo bare abanyankoko ba Kisii ba bwango iga, ntotware ensemo ya Sagegi, esukuru ya Jianda, na esukuru ya Onjiko Boys ensemo ya Bull Pool B ensemo ya volleyball. Volleyball abaiseke ntotware Pool A, esukuru ya Nyakach, Ogange, Kameji na Kiabigoria ensemo ya Volleyball Pool A. Volleyball Pool B ensemo y'abaiseke ntware esukuru ya Nyakembene, esukuru ya Siaya, esukuru ya Ikonge amo na esekenderi ya Koru na nero erabe ensemo ya Pool B ya ensemo y'abaiseke ase baria bonsi korwa ase chirombe echi ibere chibwate chitimu inye inye, chitimu chirabe chintang'ani ibere ase kera erombe chire nachire ribaga ri'eyemo ase eyemo koenda ensemo ye chisemi final na Koenda ensemo eria ya chifainali na ase baria baranyare koba bakoba nabwo abanyangongo babe ase ekerengo keria kia Nationals, eyio naende erariganigwe aiga ase ecounty ya Kisii ase ebitebio bia Kisii School, Cardinal Otunga Mosocho amo na Gusii Stadium, naye nanyore ribaga riabene riogosanga na ababwatani korwa esekendari ya Matutu Secondary, abanyangongo b'enkoyo korwa ase ensemo ya Nyamira, na naro babwate igoro ya okweroberi kwabo bosio bwe chibimenano bire ase ewiki ere bosio.